Y nos ta bek, televidente, nos ta bek aki mes. Na nos, na nos move un rato asina for di pantaya di otro media. Ya caba na e momento aki den background bo por mira Partido Futuro, cual ta co-lider señor Geoffrey Wever como tambe señora Gerlin Cruz. Ya caba aki nan presente, preparando, nan ta subiendo e trapi. Pa asina bai hasi entrega di e lista. Nan mi bisa bo kua ta e lista tambe. E lista aki di Partido Futuro. E ultimo partido pa hasi entrega di su lista, e partido mas nobo, bo por bisa, aki riba nos isla. Un di nan, e ultimonan, ku a a postula nan mes pa loke ta trata eleccion 2024. Na mi mira, mi no ta hayando e na e momentonan aki, pero nos a bin ta menciona diferente lista cu nos por a haya. Si bo por yuda mi cu e lista di di Futuro, Partido Futuro un rato. Na nos a nos a pidi producernan presente aki pa yuda persona cu e lista. Pa asina mi por pase pa bo tambe televidente locual ta trata e cifranan, e numbernan cu cada persona cu ta riba e lista aki ta hiba. Mas den background si cameraman bira hunto cu mi ya caba bo mira simpatizantenan yegando den nos area. Caminda cu ta e area di prensa, bo por mira nan nos djis duna bo un behind the scenes, esaki ta e area di prensa, nan bo ta wak tur e camaranan, anto esakinan ta tur loke ta trata e simpatisantenan cu ta join hunto cu Partido Futuro pa bin haci entrega di nan lista awe. Nos ta nos ta keda en espera, nos ta keda en espera sigur di e lista, nos a ye. Danki, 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 nos a ye, nos a ye. Partido Futuro, Partido Futuro, number dies, Omar Quandes, number nuebe, Delia, Delia Lopez, ocho, Rondel Heiliger, shete, Jeremy Erasmus, number seis, Gregory Ras, number cinco, Muzanina Wever, number cuatro, Rutlin Lindor, tres, Gino Gulu, Number dos señor Geoffrey Wever y number uno Gerlin Cruz. Rutlin Lindor a participa na eleccion 2021 cu Raiz na number cinco y a logra un total di 170 voto. Señor Geoffrey Wever tambe ta ta parti di Raiz na number dos na 2021 y a logra un total di 1430 voto. Y señora Gerlin Cruz tabata den partido avp number 4 y na 2017 number 18 y na 2021 e tabatin un total di 1919 voto y na 2017 e tabatin 982 voto. Sigur di 2017 pa 2021 el a conoce un adelanto di bo por bisa dobel. El a di den e kantidat di voto. Sigur esaki ta e lista di Partido Futuro ku ta wòrdu presentá na e momentonan aki tambe na Konseho Elektoral i despues manera nos a bin ta hasi kaba nos tin e dos lidernan ku lo ta bahando i kontestando pregunta di prensa ku ta akinan huntu ku nos hasiendo un konferensia di prensa tresiendo tur loke ta trata un kobertura kaminda tur e miembronan di prensa depende Esun di abo televidente bo gusto, si bo ta mira Telaruba, si bo ta mira un otro media, mas ku klaro bo por a sigui tur e desaroyo ku a tuma lugar awe. Pues esaki ta un desaroyo positivo, esaki ta un desaroyo ku abo televidente mester sa di dje. Nos tur mester vota, usa nos derecho di voto pasobra esaki ta primordial den un estado di derecho mas ku klaro. Entonces esaki ta momento pa abo tuma tempo y mira tur locual e plan di partidonan por ta mas na bo persona y asina seis di december bo ta bute bala cora y asina bo tambe por bisa cu bo haci uso di bo derecho di voto. Bo vota cora, nos voto ta bay pa miembronan di Staten, dus nos ta vota pa Parlamento di Aruba. Dus den e caso aki 21 miembro t'e constelacion. ku ta den Parlamento di Aruba, di kual dia 21 nos ta eligi tambe un presidente, un vicepresidente. Den e ultimo simannan, si bo no ta sigui politik di serka, mi ta sigur ku den e ultimo siman bo lo a haya sa hopi mas di politik, mirando ku tabata tin e insertidumbrenan tumando lugar en kuanto di e presidensia di Parlamento di Aruba, despues e kambio den e presidensia kual e vicepresidente ta bira e presidente, den e kaso aki Raymond Kamperveen. E presidente si no a bira vicepresidente, pero bo ta mira tambe cambio ta tuma lugar, ultimamente tambe ta tin e mocion di desconfiansa caminda cu bo por a mira minister Endy Croes haya un voto di desconfiansa, caminda cu parlamento ta kita nan confiansa for di minister di enseñansa y deporte y esaki ta haci cu e mester bay cas, ya caba miembronan di partido mep. Entre otro lider di e partido a menciona durante un conferencia di prensa, señor Endy Croes ta cla pa loke ta trata campaña. Pues awor aki su persona ta bay pone mas atencion riba campaña. Mas cu claro gobierno ta continua despues cu nos vota dia 6 tin un X cantidad di siman cu ta dura caminda cu pueblo di Aruba despues di vota ta nos ta eligi nos parlamento di Aruba, Conseho Electoral ta bisa ken ta esnan cu lo bay parlamento di Aruba despues di X cantidad di siman esaki tin cu wordo procesa y nos lo conoce un parlamento nobo cual lo ta den e luna di januari. Den comienzo di aña ya caba nos lo conoce nos constelacion nobo di parlamento dependiendo e resultado di elekshon dia seis di desèmber. Despues di esei, dependé na e kantidat di asiento ku kada partido a haya, grandi, chikito, dos, uno, tres, seis, shete, e momento ei bo tin ku purba yega tambe pa bo tin e mayoria den parlamento. Pasobra e mayoria ta hasi ku bo por pasa leinan komo gobièrnu. Den e kaso aki, e koalishon aktual ku ta demishonario, Segun e akuerdo di gobièrnu, nan tin diesun asiento, pero últimamente por mira ku no ta di akuerdo muchu mas den e kaso aki, kaminda e ora oposishon a bira e esnan mas grandi den parlamento, algo ku ta kompletamente ku nos no a mira den hopi aña riba nos isla. Ke manera esaki ta lokual tin, si bo un partido sera seis asiento, E ta buska un partido kisas ku kuatro asiento, dos asiento mas, sera 12. Dus esakinan ta lokual ta sosodé hopi bes despues ku nos yega na votashon seis, shete di desèmber, shete resultado ta sali. Nos ta bai tin lokual ta trata e asientonan di kada partido. Ante e momento ei bo ta bai mira ken lo ta esnan ku ta bai bira gobièrnu. Mas trempan tambe bo por a skucha Prome Minister Evelyn Wever-Croes menshoná tambe e parti Caminda ke ta bisa na 2017 e partido avp a gana y ta en berdad partido avp ta e partido mas grandi na 2017 pero esaki a nenga di traha den un coalicion. E momento ey Gabinete Wever Croes dos cual ta ta lidera pa señora Evelyn Wever Croes a dicidi di ser un coalicion cu e ta un mep por red y den e caso aki tambe ta un gobierno cu a ser baha despues di tres aña y awor aki desde 2021 tambe cu nos a bay urnanan electoral 25 di juni 25 manece 26 nos a cera e siguiente coalicion cu ta ta mep Raiz y nos a yega na e mesun conclusion un bes mas gobierno a ser baha y awor aki nos ta na un eleccion mas trempan y den un temporada cu hopi persona ta celebra, temporada di Pasco, temporada di celebracion caminda tur famia ta bin hunto pa celebra e dianan festivo aki pero den e ocasion aki nos tur ta bay bini hunto pa asina deposita nos voto y duna e politico nos confiansa. E 21 parlamentarionan cu lo representa nos den Staten di Aruba. Nos ta keda en espera di señora Gerlin Croes como tambe Miguel, señor Geoffrey Wever, pero nos ta pasa pa un break y una bes cu nos bolbe nos ta bay tin mas informacion pa bo y tambe conversando cu algun miembronan di prensa cu tabata presente awe mainta hunto cu nos. Keda cu nos. Dòkter Glenn Thodé tin tur konfiansa ku e Konseho Elektoral aktual i esunnan ku ta presidente i visepresidente huntu ku e otro miembronan i nan haña sosten un biaha mas lo por selebrá e dia di elekshon manera un komunidat demokrátiko unda ku mas hopi hende posibel ta bai vota ku ta importante pa e demokrasia. Ta hopi importante pa e komunidat aki pa nan uni nan mes huntu pa perkurá gewoon ku e e proseso elektoral bai konforme e regla i e normanan. Mi ta sigur ku e e Konseho Elektoral ku e personanan ku awor lo ta presidente i visepresidente i e otro miembronan ku si nan haña e sosten pa i keda enfoká riba esei, Aruba atrobe lo por selebrá e dia di elekshon manera un komunidat demokratiko mester selebrá nan nan demokrasia. Dòkter Glenn Todey ta kere ku ta importante pa e pueblo di Aruba mira e importansia di e voto i respetá e gran trabou di Konseho Supremo Elektoral. E ta e mihor manera pa selebrá demokrasia, mirando ku no ta tur parti di mundu ta gosa di e demokrasia manera ku Aruba tin. Sa, aki na Aruba tin un sistema masha bunita ku e Konseho Elektoral bo por haña tur e stembureaunan, kada un di nan ta riba nan mes i tin hende di Aruba ta bai hasi e trabou di sirbi e proseso e dia ei. Nan ta sirbi boluntariamente, hopi ora nan ta sinta pa kada hende haña oportunidat di vota ku kier bai vota. Nan ta tur kos ta wòrdu organisá pa e ta un voto sekreto. Anto bo ta haña e momento despues ku nan ta bai konta, e ta tuma hopi tempu. Hendenan ta hinka hopi amor den esei. Mi ta kere ta bon pa nos komo komunidat vooral wak e parti ei, e parti di amor pa demokrasia ku tantu hende e dia ei ta hasi un esfuerso pa nos selebr'é hunto. Aruba tin un bunita sistema, un bon konseho elektoral i tin tremendo personanan ku ta sostené i traha ku e sistema. Ta di lamentá ku sí tin personanan ku lo kier trese duda den e sistema i e parti aki mester evitá i keda enfoká riba personanan ku boluntariamente ta traha pa tin un bon proseso riba e dia di votashon. Aruba tin un bunita sistema, nan tin un bon konseho elektoral, tin tremendo hende ku ta sostonele i traha p'e, anto mi lo bisa selebrá esei. Anto no, no, ya, no, mi, con mi lo bisa, mi lo haña lamentabel si lo tin hendenan cu lo purba di trece duda riba esey. Mi ta kere cu vooral mester, mester evita esey y keda enfoca riba tanto hende cu boluntariamente ta traha pa tin un bon proceso e dia ey. Aldrich Werleman, Telenoticia. Feliz atardi, nos ta bek aki nan na Censo, caminda cu transmision ta continua despues di break. Mas cu claro nos ta en espera ainda di lider di partido, e dos lidernan di Partido Futuro, esta Gerlin Croes como tambe e señor Geoffrey Wever, pa duna nos loke ta e informacion di nan lista, con nan a yega na e lista, kico tabata e requirements pa bo ta riba lista di Partido Futuro. Sigur un nomber. Caminda cu bo lo scucha hopi politico ta usa e palabra aki, ta un palabra hopi normal usa den nos vocabulario, futuro. Entonces e ta un nomber hopi bon escogi, caminda cu bo ta haya cu hopi politico lo usa e nomber futuro den nan vocabulario. Mas cu claro ora bo tin futuro plan bo ta menciona esaki con ke sea cu bo kier of no, pero nos tin cu sigur. Keda en espera awor aki di ambos lider y nan simpatisantenan tambe ta hunto cu nos pa asina haya sa mas di e lista aki. Despues di esaki nos ta bay tin entrevista hunto cu algun colega cu ta presente tambe hunto cu nos durante henter dia pa mira nan opinion tambe con nan ta haya ke dia aki mes a bay. Mi ta kere e sorpresa di dia mas cu claro. Entre otro despues cu partido avp su lista a keda cla te un or di madruga y tabata tin hopi papiamento cu esaki no tabata hopi persona no ta contento. E sorpresa djawe tabata ku señor Mike Eman a anunsiá dilanti nos tur presente akinan ku Wendrick Cicilia, ku originalmente tabata riba lista komo number seis, a ser presentá komo e lijsttrekker di partido avp i señor Mike Eman a bisa ku e ta bai number bintinuebe. Dus esaki tambe ta algo ku nos ta mira ku esei lo ta e sorpresa, mi ta kere den kaso di hopi kolega Tambe presente, dus esaki nos lo ta papiando cu nan pa mira kico nan mes a haya dje dia, nan opinion, pa abo televidente tambe sa opinion di di varios personahenan tambe cu tabata tey hunto cu nos, periodistanan cu ta mira di cerca tambe e ambito politic cu caminda cu pa duna abo locual ta un bista tambe di akinan. Mi camarografo ta dunando bo tambe locual ta un bista di esnan presente. Esakinan ta e simpatisante. Nos kolega Cornel tambe ta huntu ku nos awe. Nos tin un crew grandi presente hasiendo diferente kobertura. Subi riba nos Facebook page komo tambe nos Instagram page. Paso riba esaki bo ta bai mira diferente entrevista, short interviews na inicio, na yegada di cada candidato. Dus riba nos Facebook page bo tin diferente reels, como tambe Instagram page, like nos, follow nos y asina bo ta keda bon informa di bo voto binti binticuatro. Tambe nos ta bay tin mucho mas splicacion en cuanto con e proceso electoral mes ta hinca. Votashon, eksigensianan, na momento ku bo tin ku bishitá urna, kiko ta bai sosodé despues awor aki. Tur esakinan nos lo ta dunando bo informashon tur siman riba nos Instagram komo tambe nos Facebook page i asina abo tambe ta bon informá riba e proseso elektoral. Dus e parti Importante ku abo mester sa tambe na momento ku bo ta bishita un urna, na momento ku bo ta haya bo stembiljet, si abo ta un first time voter, pa bo sa tambe kiko bo tin ku hasi na momento ku bo yega un urna, kiko bo no mag di hasi. Tur esei durante dje simannan ku ta bini nos lo ta informando abo televidente riba esaki durante riba nos kanalnan di Facebook komo tambe Instagram. Entonces mi ta pidi bo follow nos. Like nos y asina tambe haya tur informacion. Nos tin un crew grandi actualmente haciendo social media, dus esaki ta algo cu nos a bin ta haci ultimo tempo y mas cu claro nos ta poniendo hopi empeño pa duna abo televidente e otro banda tambe y no ta solamente riba canal diestres of canal bintitres. Dus esaki ta algo diferente cu nos tambe lo ta riba social media. Bo por subscribe na nos YouTube channel cual ta Telaruba NV y riba esaki. Bo por sigui Telenoticia, dus tur emision di Telenoticia ta riba e canal. Tambe Nos Mainta, diferente programacion como tambe conferencianan di gobierno bo por mira riba e YouTube channel di Telaruba. Esey ta pa abo tambe na momento cu bo ta on the go, bo ta desea di pause, play. Rewind, fast forward, bo por hasi esaki via di e YouTube channel. Nos tur sa hopi hende tin smart TV's awendia, des ta hasi mas uso di YouTube tambe y des den e caso aki Telaruba tambe ta duna bo e posibilidad di sigui Telaruba riba e medionan social, e diferente medionan social entre otro YouTube. Na nos mira mi ta kere nos ta pasa un rato mas, un bia mas pa un break cortico. Y nos lo bolbe cu mucho mas informacion aki for di den den e den e tanda final. El a el a manera tarda un tiki pero nos ta kere en espera dje dos lidernan. Ey berdad Casper ta subi lista? Caya ta papia cu tin partido nobo. Ay bo ta gaña. Bo no sa ken pa confia cu bo voto? Wel ami Casper como lider di e partido nobo Partido Smart ta anuncia cu mi ta entrega awe e lista victorioso. Nos ta bay p'e! Nos pakete Smart su lista viktorioso ta inkluí un sistema di alarma touchscreen unda ku bo por kontrolá bo lus. Laga mi mustra bo, bo no pèrdè muchu tempu. Bo ta kontrolá bo lus, sende, paga bo lus, sistema di doorbell, bo ta kontrol'é, kámara, airco, asta e zonido di e volum di e muzik den bo kas bo por kontrolá. Tur esaki via un app ku Smart System ta instalá pa bo unda ku anywhere ku bo bai biaha. Bo tin kontrol semper riba bo kas i ora e alarma trigger, nos patròlnan ta bin kontrolá na bo kas. I sin lubidá e bonus, bo no mester tin wifi ni liña di telefon pa tin komunikashon ku sentral, pasobra e sistema aki ta bini ku un komunikashon riba su mes direkto ku Smart System, unda ku esaki ta bira un di esunnan di mas safe riba e isla di Aruba. Vota Smart! Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Your business starts with credits. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credits ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku Credits. Hey guys, bo ta kla pa un hot deal? Pizza Hut a kaba di drop e mega four dine-in deal pa cuatro persona. E deal ta on fire! Bo por kies for di cuatro appetizer, cuatro main dishes. Y see! Bo por kies tambe for di cuatro desserts. Y no worry si bo ta thirsty, un pitcher di coke ta inclui. Anto tur esaki pa solamente 99,95. E deal aki ta hot hot! Unicamente na Pizza Hut Sasaki. Dus, slide in y dine in cu nos. Mega four dine in deal di Pizza Hut? Now, that's dine in! Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y nos soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Por un mari bala mi ta nami number ganadó. Dos, será bo wowo. Cuatro, cinco, seis, bo sa otro number? Shete. Exactamente. Si bo gana dos miyon shen mil, kiko bo ta hasi kuné? Drecha mi kas. Shete, nos ta sigui. Pabien. Kumpra number. Wak bo lienta na awa. Loto five. 2.100.000. Pasa bo mari bala, wowo será? Mi por nabi numbernan ganadó pa bo bira miyonario. 2.100.000. Pasa bo man, será wowo? Ya. Uno. Ta kòrd'é? Dos. Tres. Kuatro. Bo sa otro number bo ta kere? Sinku. Esei te. Nos ta sigui pa e siguiente. Ha! Tur e number neto bo ta kere mi mento como nan, ta e homber mes mester tambe. Oh, Y nos ta bek aki mes den centro di Oranjestad, continuando cu nos transmision awe riba dia di entregamento di lista. Danki pa tur e mensahenan. Ta hopi calor. Si bo mes sali pafó un rato bo lo mira con calor ta. Solo tin nos cara ta sinti kima tambe. Ta hopi kima. Entonces nos ta pura pa e esaki ta esun ku ta mas hopi actually. Esun di futuro. Nos koleganan ta hasi joke. Si nos ta bay mira un otro cambio, mesun cos cu nos a mira den caso di avp, cu un otro hende ta bira lider, ban mira, esakinan ta tur ta speculacion. Nos no sa kico ta e tardansa of si si falta cartanan cu mester tambe ta presente. Entonces den e caso aki nos no sa kico ta e tardansa. Den otro ocasion ya caba den mas cu diesocho minuut den e proceso going on. Partidonan grandi mes, den e caso aki por ehempel mep y avp cu tin un lista completo di bintinuebe persona a sali mucho mas lihe den e caso aki. Na mi pasa un rato un biaha mas riba e lista di Partido Futuro, mi ta keda duna bo informacion di esaki. Den e caso di Partido Futuro bo tin Omar Cuandes number dies, Delia Lopez number nuebe, Rondel Heiliger number ocho, Jeremy Erasmus number shete, Gregory Ras number seis, Muzanin Wever number cinco, Rutlin Lindor number cuatro, Gino Gulu number tres, number dos Geoffrey Wever y number un Gerlin Cruz. Mi ta wak ku nan ta menshoná tambe ku na binti 21 Muzanin Wever tabata ku partido avp. y a logra 87 voto y net nos ta cla y anuncia e lista televidente nos ta mira cu e dos lidernan a sali y awor aki nos ta bay rumbo pa scucha nan declaracion despues di entrega e lista di Partido di Futuro. Ku ambos ambos protagonista den e okashonnan aki ta bin di otro partido. Ambos ta bin un ta bini di uno ta bini di avp i e otro ku ta señor Geoffrey Wever ta bini for di plataforma Raiz. Foto moment. Yes, yega cerca nos. Na nos mira, nos tin nos tur nos coleganan ta presente. Mas memeykinan, señora Gerlin. Tardi, conta nos locual ta bo reaccion tocante locual ta sucediendo awe nochi. Un bon tardi na comunidad di Aruba. Awe cu hopi honor y placer mi ta para akinan pasobra nos a caba di haci entrega oficialmente Di e lista di locual cu ta e ekipo cu ta bay carga Partido Futuro y e futuro dje pais aki tambe. Nos ta masha masha contento y alabes nos ta duna nos palabranan di gradicimento na tur esnan cu ta dunando nos e sosten y alabes tambe duna nos e oportunidad pa duna Aruba e comparti tambe nos pensamento pa duna Aruba e speransa cu awor aki nan Aruba ta conoce un alternativa, un partido nobo cu ta representa Contenido, Un partido nobo cu tin profesionalnan cu e capacidad pa nan comparti e mensahe corecto cu Aruba y no un politica di sensacionalismo. Aruba awor akinan mas cu nunca tin hopi prioridadnan grandi pa atende cune y esey mes tin motibo tambe pakico a crea un sinergia di personanan cu tin conocemento, experiencia, no solamente por ehempel mi persona den Parlamento, pero tambe ariba locual cu ta e area di bestuur, di locual cu ta maneho, pero tambe den e ekipo cu ta support nos. Varios hurista, ingenieronan y personanan cu ta bin di areanan hopi importante cu conocementonan hopi grandi pa locual cu Aruba mester y tin necesidad riba dje momento aki. Nos ta masha masha orguyoso y alabes tambe nos ta cla pa e etapa aki. Futuro a bin ta prepara no awo pero ya caba varios tempo caba pa por duna contenido real na locual cu nos ke presenta pa pais Aruba paso lagando politica los un banda e politica di custumber e politica cu nos no kier wak mas. Awor aki nan Aruba kier sa unda nos ta para realmente, unda nos kier hiba pais Aruba y ken ta bay carga e decisionnan mas importante pa Aruba na e momento aki. Y esey ta locual cu Partido Futuro kier ofrece. Nos ta masha masha contento, nos lista ta oficialmente entrega, nos ta acompaña pa nos simpatisantenan y miembronan tambe. Mi tin e honor di ta liderando un ekipo ku manera mi a bisa kaba di konosementu di personanan ku humildat i personanan ku na ningun momento a eksihí un number ariba e lista aki. Personanan ku a bin i a bisa nos ta bai forma un ekipo pa nos traha pa Aruba, doesn't matter nos posishon. Nos ta kuminsá na number dies ku ta señor Cuandes, Omar Cuandes. Nos tin Della Lopez na number nuebe. Nos tin na number ocho nos tin meneer Heiliger, pa locual cu ta Rondel Heiliger. Na number 7, Jeremy Erasmus. Na number 6, señor Gregory Ras. Na number 5, señora Musaline Wever. Number 4, señora Rutlin Lindor. Na number 3, señor Gino Gulo. Na number 2, señor Geoffrey Wever. Y mi persona, Gerlin Cruz, tin e honor di lidera e ekipo aki. Señor Wever, ta tin un strategia pa hinca e lista aki den otro? Sigur, no, hunto nos a delibera cu e candidatonan, ta tin un ta tin un comision cu asisti nos y asina hunto nos a balansa e experticio, e relevancia cu cada persona por trece pa futuro y asina nos a yega na e lista y discuti esaki den tur transparencia cu e candidatonan. Esaki bay den un bon ambiente y manera Gerlina a caba di menciona, tur hende tabata satisfecho, comprende nan rol y sa cu nan ta aporta na e ekipo di futuro cu ta e fundeshi pa e futuro di Aruba. Señor Wever, bo ta sinti cu e futuro ta pas mas cu bo mentalidad con locual bo ke haci den partido anterior? Nos a bin hunto, mentenan alinea, cu vision alinea, nos a presenta un ekipo cu ta alinea y nos pensamentonan ta alinea, dus nos ta riba e bon caminda. Esaki ta manera mi a menciona, esaki ta e fundeshi pa e futuro di Aruba, dus mi ta sinti mi hopi hopi alinea cu futuro. Esaki ta palabranan di nos ke toch, señora Gerlin. Nos a ripara tambe con e parti di Gerlin ta presenta un ekipo nobo, logicamente Aruba tin un reto basta grande. E parti di bo e tin ta profesional pasobra e nivel di politica na Aruba ta sufriendo un situacion basta dificil. Con bosonan a kies o haci un screening pa elegi tur e candidatonan? Manera cu mi a menciona un rato pasa y manera cu señor Wever tambe a caba di confirma, nos a haci deliberadamente escogencia pa nos tin hendenan cu primordialmente lo por yuda pais Aruba na e momento aki a base di e prioridadnan cu nos tin. Partido Futuro ta consisti na e momento aki di cuatro hurista, un wetgevingsjurist, cual ta personanan cu lo ta specialisa pa yuda nos haci cambionan necesario den ley. No ta desconoci cu e situacion na Aruba na e momento aki ta rekeri cu nos tin conocemento huridico, pero tambe nos tin cu bay tuma accion pa locual cu ta e situacion cu Aruba ta encaminando pa cuater aña largo caba cu Hulanda. Anto esey ta nifica tambe cu bo tin e mester e miho personanan pa aliña y pensa y tambe dicidi con nos ta bay pak a nos situacion asina. Sin laga los cu nos tin ingenieronan riba nos lista tambe, ora cu nos papia di un Aruba cu nos kier yega eventualmente den e proximo decadanan, un Aruba sostenibel, nos tin mester e miho hendenan cu a traha den e area di sostenibilidad pa yuda nos cu esaki. Nos tin señor, un señor Ras, Gregory Ras, cu a traha pa añas pa TNO Hulanda, TNO na Aruba tempo cu TNO ta akinan y alabes ainda ta dunando su servicio na locual cu ta tur e companianan di utilidad. Aruba mester conoce den e proximo gobernacion un dictorado di energia pa por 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 soluciona tur locual cu ta e retonan cu nos tin e momento aki, pero tambe por delinea un vision fiho con nos ta bay yega na haci un Aruba sostenibel manera cu nos tur ta desea. Tin hopi inversion economico cu por tuma lugar ariba e area aki, pero nos tin mester e hendenan capabel pa haci e decisionnan aki. Fuera di esaki nos ta wordo asisti dor di un educador riba nos lista, cual ta un reto hopi grandi na Aruba. Nos docentenan tin un necesidad inmenso na e momento aki, nan ta overworked, nan ta overloaded, pero nos retonan social a drenta completo den locual cu ta nos sistema di educacion. Anto esey ta camindanan cu nos tin cu sali y scucha, pasobra e persona aki tambe, señora Della Lopez, ta un sindicalista, el a vocifera pa hopi aña caba Kiko ta e nesesidatnan? Pero prioridat na e momento aki ta manera ku nos a bin ta bisa, invershon den e infrastruktura humano di pais Aruba. Nos no tin tempo pa hiba politica di promesa di kosnan irealistiko ku nos no por kumpli kuné. Awor aki nan bisa Aruba e situashon real unda nos ta pará, kiko ta nos pensamentonan i kiko ta e puntonan di akshonnan spesifiko i ku lo ta primordial i kual lo ta argumentonan i Nos no lo hala atras for di esakinan si nos mester yega na negosiashon pa forma un gobièrnu den e siguiente gabinete. Dus pa nos ta sumamente importante ku e ekipo kompleto aki tin e kapasidat i ta asistí no partido futuro, pero e futuro di e pais aki, pasobra ta yega momento ku Aruba mester wòrdu liderá pa personanan ku tin kontenido. Diskushonnan ku ta wòrdu hibá a base di kontenido, Aruba no ta gana nada mas ku e polítika ku a wòrdu hibá pa dékadanan. Tur biaha e mesun storia ta ripití, awor padilanti nos ta bai desviá di esaki, awor padilanti nos ta bai papia ku Aruba manera Aruba meresé. Eduká nos pueblo, duna Aruba un segundo oportunidat, tur nos hóbennan un segundo oportunidat i sin lubidá ku Aruba tin desafionan grandi, hopi adulto mayor, pero tambe un ontgroening pisá, hopi tiki baby nasiendo, nos populashon tin nesesidat grandísimo. pa nos haci inversion structural den dje. Y esey ta locual cu ta nos meta. Aruba merece un futuro miho. E tabata sigur palabranan di lider di partido Futuro, señora Gerlin Cruz, como tambe co-lider señor Geoffrey Wever. Na e momentonan aki nos ta mira tambe cu nos no a mira ningun miembro di Conseho Electoral baha. Kisas nos por a haya informacion di nan tambe con e proceso mes a bay, con lihe esaki tuma lugar tambe. Pero Nos no tin ningun contacto pa mira si algun di e miembronan di Conseho Electoral lo bin duna algun detayes na nos di prensa aki mes den centro di Oranjestad na pia di di Censo di Aruba na unda nos tur ta bin inscribi na caminda cu nos ta busca nos paspoort aki nan mes ta e hoofdstembureau y den e ocasion aki nos ta en espera Di un colega di prensa pasobra nos producer a indica na nos cu nos lo ta haciendo entrevista cu diferente miembro di prensa pa mira con nan mes a mira e dia aki a desemboca, con esaki a bay y nan mes un opinion, den nan opinion con pa nan e entregamento di lista binti binticuatro a bai. Den e ocasion aki nos ta bai mira, nos ta yega, nos ta mira cerca di nos señora Farah Boekhout di e Arubiana News, e Arubiano News, cu ta yega mucho mas cerca di nos y asina nos ta bai hiba un entrevista cu su persona pa mira cual ta su opinion tambe riba e dia aki. Kevin, keda cu mi, si, keda cu mi, no, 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 no move, keda cu mi. Con ta Farah? Feliz atari. Conta nos un dia maratónico. Awor mi mes ta wak mi mes den bo glas azu. Cora, mi ta ros. Conta nos con bo mes ta mira ke dia bai? Bueno, algo diferente compara ke otro añanan sigur. Mi por a tuma nota tin caranan nobo, pero tambe shuffling den loke ta miembronan di partido of cu a bula bay otro partido. E ta un shuffling, bo por bisa, mi no sa si esaki ta debí cu e tempo ta hopi cortico, pero e ta un un sentimiento diferente compara cu tur e otro añanan. E grandura tambe di e pueblo cu ta apoya cada grupo tambe ta diferente compara cu e otro añanan. Un otro strategia politico tambe cu mi por a tuma nota di dje ta cu partido avp a saca su lista, el a cambia yega akinan y el a pone un hoben como numero uno, como lider, esaki segun mi ta prome bia den historia e ta pasa. Dus tin diferente cambionan, switchnan, swiftnan politico cu a sosode awe. Dicon mi no sa. Pero mi no sa si debí di e tempo ta cortico, pero mi ta kere Aruba ta bay conoce un sistema politica nobo of e ta desaroyando poco poco. Masha danki Farah pa bo opinion y sigur nos lo keda den contacto den full e temporada aki. Sí, nos ta, mi ta kere cu nos lo bay traha conhunto tambe mirando e politica. Eleccion ta nos mester ta den tur skina pa asina e pueblo na cas haña e informacion corecto, haña cada iniciativa di cada partido y esey ta importante paso a traves di nos nan por dicidi tambe pa ken nan ta lanta e mainta ey bay vota y ta algo importante y e voto sigur di un persona of di cada un di nos ta hopi importante pa loke ta trata e futuro di Aruba. Dus ami ta conseha tur hende. Bai vota paso e ta hopi hopi importante. Asina mes. Masha danki Farah Esei ta Farah Boekhout di loke ta trata e Arubiana News. Hunto ku nos nos tin otro kolega tambe di di prensa kual ta Elizabeth Guanipa ku den e okashon aki ta hunto ku e radio stashon Magic FM sigur. Elizabeth e dia aki un dia sumamente largo nos tur dos yega hunto bo por bisa relativamente y awor aki terminando e dia kiko pa bo tabata e sorpresa den mi kaso ta avp mas ku klaro e Wendrick Cicilia komo lider den bo kaso. Bon tardi, prome ku tur kos bon anochi pa siguidornan di Telearuba. Danki Andrew, mi ta kere ku mi ta agri ku bo ku esei tabata e, es mas mi a komparti ariba mi social media ku esaki ta e batakaso di e dia, pasobra niun hende no a wak esei bini. Nos a sigui te ku lat ayer awe mardugá e desaroyonan polítiko di diferente partidonan i sigur avp tabata esun ku a keda te na último i pero bo por a mira tambe e reakshon. Anto awe mainta tambe riba social media bo por a sinti ku bo sa ta no ta ta tin algu ku ta sinta bon, pero asina mes mi no a wak e e desishon aki bini ke men awo ta bai keda pa bai sigui kiko ta bai ta e reakshon di e komunidat pa ku e desishon aki di avp. En general mi por bisa ku e dia tabata uno ku a kana hopi nèchi. Tur hende a hasi nan trabou, prensa a hasi su trabou, polis a hasi su trabou, politiconan tambe, e conseho electoral ke men no tur cos bo por bisa cu a cana hopi nechi, tur hende bin na ora, hopi puntual, nan a tuma nan tempo, nan a sigui riba nan caminda y gran mayoria a pesar di cu tin e opcion pa bo entrega bo lista digital tog nan a opta pa bin y bin personalmente aki nan pasobra con cu bay bin si bo ta un partido grandi semper tin e aspecto di midi forsa pero si bo ta un partido chikito bo ke haci bo mes worde sinti bo ke pa nan wak bo y e oportunidad pa ta dilanti di tur e camaranan cu tabata presente awe aki nan e ta e tin su balor tambe no ke men e ta un oportunidad cu nan no ke laga pasa bay. Pero ami ta sinti ku nos mester ta satisfecho, mi ta sinti tambe ku e engagement, e partisipashon di e oudiensia, di e públiko tambe ta ta hopi bon, nan ta hopi pendiente di kiko ta pasa den nos proseso elektoral i esei ta un un señal positivo, nos tin un demokrasia ku ta sólido i manera semper mi ta bisa nos tin un di e partisipashonnan di mas halto den elekshon den Reino ku 85% i ban spera ku nos por mantené e nivel ei òf hera oument'é tambe. Esei ta bisa tambe ku e demokrasia ta bibu riba nos. Asina mes, i e ta algu ku nos mester por ta hopi orguyoso di dje, pasobra si nos mira rònt ta poko ta e paisnan ku por bisa esei, ke men ban mantené. Sigur, masha danki Elizabeth pa bo opinion i mas ku klaro e televidentenan tambe ta haya diferente punto di bista tambe di nos di prensa i tambe pa mira tambe pasobra dia seis di december esaki ta informashon ku kada miembro den nos komunidat mester buska informashonnan importante pa ta bon informá. Sí, kòrda ku e ta un derecho, pero e ta un bo deber tambe di hasiel di e manera mas konsiente, mas responsabel, ke men manera ku un di e propio polítikonan a bisa, no vota pasobra ta bo tradishon, no vota pasobra e ta esun di mas karismátiko òf pasobra esun ku por bisa ta na bo benefisio. Hasi bo huiswerk, skucha tur hende nan mensahe, anto e ora bo ta tuma bo desishon konsiente di kiko ta e mihó pa pais Aruba. Masha danki, Elisabeth. Un plaser. Felis atardi. Masha danki. I awor aki tambe esei ta e opinion di Elisabeth Guanipa. Kevin kita ku? Kevin, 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 no bai leu. Kevin t'ei. I huntu ku nos, nos tin sigur un un protagonista ku aki na Aruba ta hopi konosí, miembro di prensa tambe, ku ta señor Marco Espinosa. Marco, di 24 ora dot com. Marco, kon bo mes a wak e dia djawe? E dia ta ta uno largo. Diferente mainta ta ta un tiki mas trankil, despues di mèrdia un tiki mas drùk. Kon kon boso mes di e media di bintikuater ora mes a wak esaki? Sí, e tabata un dia sigur basta pekuliar. Antes e koki tabata tumá den sombra, no? Awor ke nos tin ku bai para den sol. Mi ta kere nos tin ku evaluá pa otro bia ku elektoral a rat nos a hasiel den un ballroom òf algu asina. Pasobra ta oranan hopi largu ku bo tin ku bai keda pará den sol. Nos tur ta kima aki, pero na final e meta ta pa informá e pueblo i asina aki tambe nan mira Di scucha first hand di e politiconan kico nan tin di ofrece na nos pueblo pa asina aki nan por goberna e pais aki. Y awe pa mi a resalta Andrew cu hobennan a cuminsa tuma over. Esey pa mi tabata hopi cardinal den e eleccion aki. A yega ora pa un generacion nobo. No ta depende si ta avp, si ta mep, si ta futuro, si cua partido cu bin. Hobennan ta dispuesto y hobennan ta cla. Pa asina aki tuma over e rienda di e pais aki pa nan fiha un mihor rumbo pa nos pais. Y awe nos a mira esey. Awe esey ta locual a resalta mi ta kere on the long shot. Bo por a mira cu den caso di mep bo tin un Dan Guduber cu tambe ta un hoben cu ta profilando su mes un number dos. Den caso di avp bo por a mira con nan a bolter cos pone Mike Eman na 29 number un, Wendrick Cecilia cu by now segun mi ta un di e hobennan cu lijsttrekkers, osea esun cu ta bay pusha e lista di mas hoben cu ta ta tin den historia di Aruba y asina aki tambe bo ta mira con futuro ta profila su mes cu hobennan profesional, Gerlin Cruz cu tambe por cierto sali for di seno di avp a habri su un partido na un edad hopi yong y bo ta mira awe tambe e frutonan cu esakinan ta brindando. Y ta kere ta nos punto transcendental den politica na Aruba Cu a yega cu e generacion nobo, millennialsnan, ban haci yama asina aki, cu ta hopi biaha nan ta bisa cu nan ta dificil pa capta, nos mes ta millennials ki nan, nan ta dificil pa capta, pero awe mi ta kere cu millennialsnan a step up to the plate y nan ta cla pa tuma e rienda over. Y bo menciona algo hopi importante riba diferente partido, bo ta mira hopi tambe profesional. Awendia no tin cualkier persona ta subi un lista, awendia nan ta subi toch. Un persona profesional cu un educacion halto y cla pa entrega esaki na e pais Aruba tambe. Esey ta hopi importante pasobra si bo kier goberna nos pais, mi cree bo mester por tin un titulo, mi ta haya cu bo mester por tin un credibilidad por tras cu bo ta maneha y bo por administra bo mes hogar, bo mester por administra bo mes famia, bo mester por sustenta na bo yunan si bo tin nan y esaki ta algo hopi importante pasobra un persona cu tin e experiencia ey sigur ta hopi importante ora cu nan por guia nos pais pero y respecto di esey mi kier mira un ehempel na Hulanda bijvoorbeeld cu bo tata tin un tempo Mark Rutte bijvoorbeeld cu ta un persona cu a dedica henter su hubentud y su bida na politica te di ultimo awe despues di varios decada el a tuma su retiro di e partido di VVD claro naturalmente cu un bon posicion cu tabata pa bira secretario general di Navo, Nato, Otan como ke yam'é den kua idioma ku ta, pero atrobe bo ta mira ku bo por krea politikonan asina aki tambe ku ta dediká henter nan hubentut na brinda e servisio di nos pais. Esei kisas ta algu ku partidonan tin ku eksplorá, ku nan tin ku krea hóbennan pa tuma over. Pasobra awe bo ta mira ku e promé stap a wòrdu hasí, pero mi ta kere ku e partidonan tin ku keda build up i ora ku e momento yega e hóbennan aki tambe Aki ocho aña, aki diesdos aña, nan tambe tin ku realisá ku e momento yega pa bai i awor a yega momento pa un otro generashon tuma. Bai den e lo ta generashon alfa por ta òf sabe Dios kon nan lo yama nan, pero esaki ta un punto transendental den polítika di Aruba. Mi ta kere ku nos ta papia tur ora òf nos ta skucha tur ora di polítika nobo, polítika antikuá tin ku bai, tradishonal, wèl awe nos a mira ku esei ta posibel. Sigur Marco, Nos no ta strobaba mas pasobra bo tambe tin un transmision pa clausura. Masha danki pa e entrevista, pa duna bo opinion tambe, pasobra mescos mi ta bisando e otro coleganan, ta nos media tambe ta duna e pueblo e informacion pa dia seis di december nan por comunica esaki y e pueblo sa mihor pa ken nan deposita nan voto. Danki Andrew y saludos na tur coleganan di Telearuba aya na Pos Chiquito. Masha danki, esaki ta Marco Espinosa di binticuatro ora dot com. Pa conclui cu nos ultimo entrevista, nos ta bay tin sigur mas cu claro un colega tambe di nos aki na Telaruba, cual ta señor Babu Hoek. Babu, bo tin hopi aña caba haciendo cobertura di diferente entregamento di lista di Havana, di diferente lugar te awendia akinan den un solo fuerte. Konta nos bo opinion mes, kon bo ta sinti ku e entregamentu di lista aki a bai? Den mi opinion esaki ta ta uno mas trankil ku nos a konosé den otro okashon. E dos partidonan en bèrdat a konosé un scheiding basta bon, no ta tin ningun problema, pero den bo opinion e dia djawe kon el a bai? Andrew, danki, felis tardi pa tur televidentenan. Bon, di dies elekshon, no? Dies elekshon ta hopi. Esaki a bai bon paso awor ki bo ta wak ora bo ta sinta Coordina, planifica, cos ta bay bon. Bo ta wak e aña aki con e baricadanan ta buta, con nos mes a zorg pa e tentnan. Bo sa tur cos a cana nechi. E entrada aki a wordo blokia, cu ta esun cu ta legalisa so ta bin paden. Ok, algun simpatisantenan a pasa, esey ta normal. Dificil pasobra bo no ke bay den discusion. Pero polis a wanta e sistema bon, logicamente, tanto pa e partidonan chikito como tambe pa e partidonan grandi. Mep a bin hopi mas grandi cu avp. Nos a seta e situacion, pero nos ta contento con lo bay Andrew y nos a haci nos trabou pa informa pueblo di esey. Esey ta mas importante tambe, manera mi a bisa tur colega, seis di december ta keda n'e comunidad pa deposita nan vota. Nos no por bisa bo ken pa vota, pero nos por duna bo informacion. Corecto, sigur cu si. Si, nos nos bay duna no, nan nos bay, nan nos bay un rato asina pa nos haya informacion di Conseho Electoral, nan ta bahando asina tambe Pa duna nos e ultimo informacion, despues nos ta clausura cu nos transmision. Nos ta wak sigur presidente di loke ta trata e Conseho Electoral di Aruba, señor Rosy Marchena, cu ta biniendo cerca di nos den e momentonan aki pa asina duna nos informacionnan con e dia aki mes a bay, un dia largo. Señor Marchena si por para den e area kinan y nos ta inicia di biaha cu nos conferencia di prensa. Señor Marchena, feliz atardi. Konta nos un poko un tiki mas ki nan a kon e dia mes a bai e proseso largo djawe. E dia bai hopi bon. Total di diestres partido a entrega lista di kandidatonan pa elekshon seis desèmber binti 24. Un total di dos partido a entrega esaki digital, kual ta Partido Lucha pa Reforma i PPA. Kon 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 mes a bai durante di e reunionnan huntu ku nan, entregamentu di lista, nos ta tin un momento si di di espera, kiko por a sosodé na e momento ei? E momentonan ku ta tin espera ta ta momento ku e representantenan di e partidonan ta tin par informashon ku nan mester a yena, anto nan a tuma e momento ei pa yena eseinan. Señor Marchena, tur e partido politico ta haya mesun informacion o tin kisas pa depende e partido ta haya otro tipo di informacion de lo cual boso no ta duna ahí ariba? No, tur partido haya mesun informacion, partidonan sa kico nan mester trece, e ta regla pa ley y esey nan a cumpli cune tambe. Kico ta e siguiente awor aki? Tur e requisitonan, tanto esnan cu haci digital como fisico, tur documento ta aden caba? Awoki ta bay tin un periodo di 21 pa pa 29 di october cu e votadornan por sostene partidonan cu no a haya un asiento den eleccion anterior y despues di esey, cu ta bira dia un di november, Electoral Raad ta tene un zitting oficial di cual nos ta controla e documentonan cu a wordo entrega. Tur documento a wordo entrega si pasobra esnan cu haci digital tin 24 ora pa entrega fisico. Si ta corecto. E partidonan cu corecto. E partidonan cu no a entrega personalmente awe lo tin te cu djaluna pa entrega esaki. Partido PPA cu a entrega di djele un or digital tin te cu djaluna un or y e partido LPR segun mi a entreg'ele diesdos or 39 si mi no ta ekiboká, lo mester entrega promé ke diesdos or y 39 di djaluna. Señor Marchena Bontari, tin si presentá kambio ainda di partidonan ku tin asiento den parlamento por hasi esaki ainda den asuntu di kandidatura òf no? Pasobra nos a wak awor i tòg un par di kandidato, Raiz, avp, tòg a bolbe bai bek ariba si ke bosonan nan a bolbe ora ser yamá. Kiko a pasa eksaktamente kinan? Esunnan ku a bai bin bek tabata ta pa motibu ku e potrèt di e persona ku ta sali promé riba e lista di e partido, e potrèt no tabata bon, nan mester a bai kambia e potrèt trese esun korekto, konforme lei. Awor aki konforme lei, despues di promé di novèmber, kiko ta lokual lei ta stipulá ku Konseho Elektoral ta bai hasi na kaminda pa seis di desèmber? Oke, despues ku Konseho Elektoral tene su zitting dia un di novèmber lo informá e partidonan di loke nos ta yama verzuim. Nan ta bai tin tres dia pa pa korigí esaki. Despues e Konseho Elektoral lo tene un zitting ofisial atrobe i enan nos lo stel vast e listan di kandidatonan. Danki, señor Marchena. Esei tabata sigur. Tin algun indikashon pa lokual ta kuerpo polisial si tur kos a kana nètjes? Nan a informá boso di esei? Nos no a haña informashon di kuerpo polisial, pero loke nos por a komprendé tur kos ta bai nètjes. Masha danki. Sigur esaki tabata Presidente di Conseho Electoral di Aruba, señor Rossi Marchena, cu a duna nos informacion caminda diestres partido lo ta participando of ta purbando pa participa, di cual esnan cu no tin un asiento den Parlamento lo tin cu busca e 586 voto di sosten. A firma di sosten y nan tin desde otro siman iniciando na dependance aki mes censo dependance y bo tin e hulpbestuurskantoor na Noord como tambe hulpbestuurskantoor na Savaneta. Mas cu claro awor aki nos ta yegando na conclusion di nos transmision nos kier gradici abo televidente pa a scoge Telaruba como e canal pa mira locual ta trata entrega di lista awe un dia largo un dia yena di informacion un dia caminda 13 partido politico, di cual 11 ta presente hunto cu nos, a hiba entrevista, a duna nos informacion pa abo televidente na cas por a scucha tur informacion cu e partidonan aki tin pa presenta pa e pueblo di Aruba na caminda pa eleccion di 6 di december proximo. Sigur den nomber di staff y personal y Tur persona di Telaruba trahando n'e momentonan aki, nos kier gradici bo persona un bes mas y corda subi nos Facebook page, Instagram page como tambe YouTube page y asina follow nos di Telaruba pa bo keda bon informa durante dje periodo aki di eleccion. Bo voto 20 y 24. Ami ta Andrew Vrolijk, masha danki, pasa un feliz atardi. Sintonisá Telenoticia awe pa ocho or pa bo haya un recapitulacion di tur e entrevistanan y nos ta topa bek te den un otro ocasion. Feliz tardi.